tempu badak Ministériu Justisa sei koloka adidu na'in-rua ba nasaun Koreia ho Austrália, ho mandatu tinan 2, maibé sei hein informasaun husi Ministériu Negósiu Estranjeiru. Nomeasaun ba adidu Justisa Timor-Leste ne'e koloka ba nasaun rua ne'ebé mak publika ona iha Jornál da Repúblika, hodi fó atendimentu ba sidadaun timoroan sira hela iha nasaun rua refere. Portantu, objetivu adidu Justisa Timor-Leste ba Koreia no Austrália ne'e hanesan reprezentante Ministériu Justisa nian, hodi bele hatán ba pedidu sira husi sidadaun timoroan sira. Bom, ita nomeasaun sira halo tiha ona, dezignasaun halo ona, publika ona iha Jornál da Repúblika, liuliu ba iha nasaun Koreia, no mós ba iha nasaun Austrália. Sira sei ba iha ne'ebá halo reprezentasaun ba ita-nia país, hanesan liuliu iha ministériu. Hodi nune'e bele halo atendimentu ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé iha país rua ne'e, bainhira ita-nia traballadór sira, ita-nia estudante, no mós sidadaun komún ne'ebé hela iha parte refere. Entaun sira sei buka esforsu para atu bele reprezenta ita-nia governu, liuhusi Ministériu Justisa, Diresaun Jerál Rejistu Notariadu, para atu bele buka esforsu hatán ba iha demanda ka pedidu sira ne'ebé mai husi ita-nia komunidade. Bainhira sira? Bom, ida-ne'e hein konfirmasaun tékniku balu husi Ministériu Negósiu Estranjeiru. Se ohin dehan aban ba, ba. Sira mandatu ne'e tinan hira? Bom, por enquanto, 2 em 2 anos, sira la'o ba iha ne'ebá, se iha 2 anos, mak ita haree katak se la sara, bele halo lalais de'it. Governante ne'e dehan, nasaun seluk seidauk, maibé haree uluk ba nasaun ne'ebé timoroan barak liu, no adidu sira bele halo mobile kit, hodi hatán ba pedidu iha nasaun ne'ebé besik. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.